Mitela ripengrang, na·simangko ia video-ko open ka·e nianigimin aro rimchaksoa sakantikon ia angni Chambokong Studio channel-ona. An·ching ia channel-niko pangnan dingtang dingtang skiani video-rangko niangrongenga. Unigimin an·ching da·alni video-ba skiani video-ko nianggen. Da·alni skiatgipa video-de mongsongbatade YouTuber-rangna ong·gen. Jerangan YouTuber-rang ong·engachim aro jerangan YouTube chalaiengachim uandakgiparangna ong·gen mongsongbatede. YouTuber-rangna ong·genchimoba iade gital YouTuber-rangna mongsongbatede ong·gen. Jerangan gitcham YouTuber-rang ong·achim uamangde changenggenok iako daknade. Indiba jerangan gital YouTuber-rang ong·engachim uamangnade adita ia video dakchakani ong·gen. Gital mande ong·genchim ong·ode na·a angni channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode subscribe ka·emna dakchakatbo. Nang·ni mobile-o gitchakgipachin subscribe-ko sekoenga ong·ode na·a angna dakchakatkuja aro subscribe ka·kuja. Unigimin angna dakchakani ong·na gita channel-ko skanggipa na·a subscribe ka·chengbo. Aro na·a ia video-ko niengon on·tisaba cut ka·gija nibo, cut ka·e nigenchim ong·ode haida ma·sirikjanaba gnang, unigimin cut ka·gija ka·sinsin nibo. Haida video-rang ro·onaba gnang, kan·diknaba gnang, an·ching niangjokkosa ma·sigenmo. Unigimin na·a angni Facebook page-koba visit ka·e nina sikgenchim ong·ode visit ka·e nina gita man·gen. Anga description box-o nang·na on·atenga. Na·a angni Facebook page-koba visit ka·e nibo. Da·alni video skianide maidaken ong·genna. Maiba apps-ni link-ko nang·ni video-ni description box-o na·a on·na gita nangenga ine chanchibo. Haida na·a ma·sikuja ong·ode nang·na dakchakani ong·gen. Nang·ni Facebook page-ni link-ko na·a on·na ma·sikuja ong·ode, da·alni video nang·na dakchakani ong·gen. Description box-o na·a nang·ni Facebook page-koba on·na gita nangtela. Unigimin da·o an·ching joljol niangskana maidake on·na gita man·gen. Hai. Da·ode na·songni mobile-o YT Studio nanggen ne. Ia YT Studio nikengbamo, ia YT Studio-ko na·song nikenga. Iakode na·song, anga chanchia na·song YouTuber ong·ode na·songni ino YT Studio dongtelgen. Aro dongkuja ong·ode na·a YouTuber ong·eba YT Studio dongkuja ong·ode na·a iako Play Store-niko download ka·na gita nanggen, Play Store-niko download ka·bo. Da·ode na·songna anga YT Studio-ko skang open ka·e mesokchenggen. Da·ode nibomo YT Studio open ong·aha. Da·ode niko na·songna mesokatgen ia guitar chord combination obamo iako na·songna open ka·e mesokchenggen ne. Skanggipa na·songna open ka·e mesokchenggen. Da·ode niko na·song ia chabi dak, iako nibo. Iako pen dakgipako click ka·chengbo. Pen dakgipako click ka·ani ja·man na·song niko description box, description box ian nikengbamo description box. Ianiko na·song angni maiba on·ako nikengbamo ia angni Facebook page visit ka·e nibo ine dongipako na·song ia description box-o angni Facebook page-ni link on·atako nikengbamo. Ian dakemin na·songni video-o na·songba on·na gita nanggen. Na·songni Facebook page-rangko on·na gita nanggen aro ina baksa anga maiko on·atachim, sengbone na·songna mesokatgen ne. Da·ode niangbojok aro inoba na·songna anga apps-ni description box-o on·atgipako mesokgen ne. Ia maikai delete ka·gimin SMS-ko nipilna man·anbako ineko anga na·songna open ka·e mesokatgen. Da·ode na·song ia pen dakgipako sikdepbo. Da·ode na·song iniko na·songna mesokatgen ne. Iano anga ia apps-ni link-ko ian dakemna, ia apps-ni link-ko dakemna on·na gita nanga romo. On·na ong·ode na·a, nanga ong·ode, maidake on·na gita man·gen. Iani gimin da·alni video da·o an·ching nianggen ne. Da·o an·ching joljol niangskanjoknamo. Na·songni Facebook page-ko na·songni video-o description box-o on·na am·enga ine chanchibo, na·songni Facebook-o niangchengbo. Ia Facebook-ko open ka·bo. Facebook open ka·atengaha. Da·ode nibomo Facebook open ong·ahabamo. Da·ode na·songni Facebook account-nikoba on·na gita man·gen na·song. Iade angni Facebook account ong·a. Da·ode ia iniko anga ia dot ge·gittam dakgipako nikakonbamo. Ia dot ge·gittam dakgipako click ka·bo. Dot ge·gittam dakgipako click, ia salskgipa ge·gittam dot ge·gittam ine naprangenga ne. Ia salskgipa ge·gittamo click ka·bo. Ino na·song ia angni Basbri CH Marak ingipako nikenga. Ian angni Facebook account ong·a. Dakemna iano na·song ka·mao nikenga. Chambokong Studio, iade page ong·amo. Iako open ka·ate nibo, iade angni Facebook page ong·a. Dakemna na·song Facebook page-koba, Facebook page-ko on·genma, na·songni Facebook account-ko on·genma. Facebook page-niko mesokatgen da·ode ne. Na·song ia nibo, a·bachengoni ia Facebook page nikengbamo, ia account, Basbri CH Marak inbade account ong·a. Ia Chambokong Studio Facebook page ong·a. Da·ode na·songna Facebook page-niko mesokatgen. Facebook page-ko open ka·bo. Facebook page-ko open ka·ani ja·man na·song ino ia nikengbamo, dot ge·gittam nikengbamo, more inba nikengbamo, dot ge·gittam more-ni kosako nikengbamo, iko click ka·bo. Dot ge·gittam nikgipa click ka·ani ja·man na·song ka·machina nike saldangbo, saldangbo, nike saldangbo. Da·ode na·song saldongaha, ka·machina saldonga, na·song ino nikengbamo, copy page link inba nikengba, ka·mao last batgipa iamo, copy page link inba nikenga, na·song iako click ka·na gita nanggen ne, copy page link-ko click ka·chengbo. Da·ode copy ong·aha. Copy ong·ani ja·man na·song back ka·angbojok. Back ka·angbojok na·songni YT Studio-ona re·angskabojok da·ode na·songni YT Studio-ona re·angbojok, YT Studio-ko open ka·bojok. Ia YT Studio-ko open ka·bojok. YT Studio-ko open ka·aha ine chanchibo. Da·ode ari gimikon Facebook page-koba on·manakon on·mande, da·ode badiagipa on·kuja anga sandite, last-rangchiko sandite nina gitchamrangniko. Iarangchi anga Facebook page on·kujakon. Gimikona Facebook page on·manaha, badiagipa on·kuja anga, on·ade on·tokakon, banobarang on·kujaengnaba gnang, anga sandite mesokrenga na·songna ne. Ia A·chik Culture Sports-ba on·kujakon, anga iko click ka·chengna, open ka·chengniko. Iko open ka·chengna, da·ode injamrang anga iano ia I nikengbamo, ia pen dakgipa nikengbamo, ia pen dakgipako click ka·bo. Pen dakgipako click ka·enjaman na·song ino gimikkon edit ka·na man·gnok. O, iade Facebook page-koba on·manaha. Da·ode na·song ino on·manaha, na·songna mesokgen diba. Iko delete ka·e mesokchengna ne. Da·ode Facebook page indake ong·bahabamo, da·ode Facebook page ong·a. Na·song iko, na·song da·si copy ka·bajokbamo, iko step ka·ame dongbo. Step ka·ame dongbo. Ia paste nakatbagenba, ia paste-ko dakatbaejok. Re·baejok ian. Ma·sirikgenokbamo da·ode, ia re·baejok Facebook page-de. Re·baejok, ma·siriknokma da·odemo. Da·ode, injamanode, edit ka·enjamanode, Facebook page-ko nike copy ka·enjamanode, ia save nikengeba, ia save-ko click ka·atbaejok. Ong·aijok, Facebook page on·anide ian. Aro injamanode maiko on·gen an·ching. Aro na·song apps-nikoba ne. Apps-nikoba na·songna mesokgen da·ode. Na·song App Store-ona re·angbo, Play Store-ona re·angbo. Na·song badiagipa apps-ko on·na am·enga, na·songni on·na am·gipa apps-ko sandibojok skanggipa. Anga iniko ia guitar tune inbako anga na·songna, guitar pick ka·na apps jakkalgipako na·songna mesokgen anga ia guitar tune inbako, iko open ka·atna anga. Open ka·ama da·ode, open ka·enjamanode na·song dikra nakatgenba na·songna. Ino angode install ka·gimin ong·anigimin open ka·na nakate dongenga, na·songde install nakatgen. Dakemna na·song inindike open ka·enjamanode na·song mai dakna nanggnokna ia apps-ko na·songni description box-o link-ko on·atnade mai dakna nanggnokna, na·song ia dot ge·gittam nikengbamo. Ia dot ge·gittam nikgipako na·songde open ka·bo. Iko click ka·bo changsa. Iko changsa click ka·jok. Changsa click ka·enjaman na·song ia share nikengbamo. Ia share re·bajok, ia share-ko click ka·bo. Da·ode share-ko click ka·enjamanode mai dakna nanggnokna. Ia na·song inoba nikengbamo. Copy to clipboard ma nikengbamo. Ia copy to clipboard mako na·song click ka·chengbo. Copy ka·chengbo, iko click ka·bo. Da·ode na·song iko click ong·aha, copy ka·ia, copy ong·ahabamo. Da·ode na·songni maiba re·angtaibejok, YT Studio-ona re·angtaibejok. YT Studio-ona, YT Studio-ko open ka·taibejok, na·songni YT Studio-ko open ka·taibo. Ia YT Studio nikengbamo, iko open ka·bo. Da·ode nibojok, ia YT Studio open ong·ahabamo, YT Studio open ong·enjamanode, na·song badiagipako, badiagipa video-o ia description, apps-ni link-ko on·na chanchienga. Igipa open ka·bo. Anga ino on·e mesokatgen ne, guitar chord combination bao open ka·no iko. Iko open ka·enjamanode ia kosako na·song nikengbamo pen dakgipako, ia pen dakgipako open ka·taibejok. Pen dakgipako open ka·enjamanode na·song ino edit ka·na bang·e sokbagen, edit ka·na sokbaenjamanode ino na·song maiko on·na sikenga, na·song ino type ka·bojok. Anga ino type ka·e mesokgen ne. GUITER guitar, TUNER tuner apps. Dake on·kenmo, dake on·kenok da·ode ino. Dake semanenjamanode na·song ino, seanjamanode na·song ino step ka·ame dongbo, iko step ka·ame dongbo ne, step ka·ame dongbo. Paste nakatbanokba, paste-ko step taibejok. Ia re·bahabamo, ia re·bajok da·ode, ian re·baejok. Da·ode iko na·song save ka·taibejok ong·a ino. Indake donimona. Mai dakgiparangko na·song on·na sika, ino jaksi dakgiparangko on·na sika donataibejok. Jaksi dakgipako on·e mesokatgen na·songna ian dakemna. Guitar tuner apps dakemna mo. Da·ode na·song iko dake tarimanjokode ia save ka·taibejok ong·aijok. Aro nangjajok. Re·baejok, gimikan sokbaenok. Ma·sijokbamo. Da·ode na·song changainokbamo. Da·ode na·song changainokba. An·tangni Facebook page-ni link-ko description box-o on·a aro nang·ni on·na sikenggipa apps-ni description box-ko nang·ni video description box-o on·a changainokbamo. Dakemna na·simangni video-ko chakchikbe nianigimin na·simang sakantiko mitelbea. Video-ko namnikgenchimode na·a like ka·na gualnabe like ka·bo. Aro na·a namnikgenchimode sakgipinkoba ma·sitna sikgenchimode video-ko WhatsApp, Facebook dakgiparango share ka·atbo. Dakemna an·ching da·ode dingtang skianiko dingtang video niaskana. Sakantikon bye bye.